Ahora. Ahí está, ahí está. Ahí está mi cuñadita. Me grabe usted, mi amor. Grabe aquí, alrededor, que estamos aquí, alrededor de la fogata. A ver. En el lugar en Aquí donde estamos. ¿Cómo se encuentra aquí este momento? Nos encontramos con frío, pero hasta que se prende la fogata. Aquí donde rompíamos los cocos. Aquí donde le rompían el coco, dice mi cuñada. A ver, ¿cómo es eso? Esto de aquí, Oye, amigo, ¿te que rompieron hay. el coco? Sí, aquí en este hueco me rompieron el coco. En esta piedra. Con esta piedra le han roto el coco. Ya está revelando intimidad. ¿Cómo es eso? Yo no entiendo, podrían hablarme en castellano. Claro, es que aquí hay un, no es cocos. ¿cómo Aquí se hay llama una eso? Nogales. planta de Nogales, coco, nogales, sino que ella dice había, cocos. sí. Nogales se Sí, llama. aquí veo una planta así, está Sí todavía. había ñaño cocos, ¿te acuerdas? Desde aquí ella se sentaba y le rompían el coco, perdón, Aquí lo llaman rompí el toques. coco. Por allá también vemos que están armándose otra fogata. Ven más acá porque estás en el Por eso humo. digo, aquí en esto. Ay, que te rompan el coco. ¿Qué dijo? ¿Qué dijo? Siento rico solo adelante, pero atrás está helado. Buena. Bien, hoy tienes que sentarte entonces por la Me parte. tengo que dar la vuelta y ahí está. Oye, pero mira, pues me doy la vuelta, ya me abrigo. Buena. Ven para que le abrigue, dice que está sintiendo frío por atrás. Qué cosas, bueno. Pero traigan el agüita santa. Esa que Ya hace. están pidiendo el agüita esa santa. que hace- Agua para las bestias. Esa que. Que se van a volver más bestias de noche, dice. Esas que hace hablar al mudo. Rompe. Es la abriga adelante y atrás. Ya se pararon los sordos. Dice que no, ¿qué hace hablar al mudo? Dice, no. Ya se pararon. Pero cuénteme, ¿qué es lo Dice que hace que- hablar al mudo? El agüita santa. Ah, el agüita santa. El agüita de canelazo. La ahorita de calzón, dice. No se llama plata, él creo que le han dado eso. Por eso él sabe. Por eso él sabe. A ver, ¿cómo sabe el agua de calzón? No pregunte si usted mismo. Puta, como acá le están encamando que le han dado. Es que dice. le han dado sin saber a usted. Ah, no. Tal vez. Admite lo que te dieron el agua de calzón rojo. Buena. Caramba, Hay ¿no? que reír para no llorar. Qué bonito. Por ahí es la salida del Muy bonito aquí alrededor de esta fogata. Estamos en plena montaña donde no hay carros, no hay nada. No hay tecnología, nada. Así es. Entonces, por eso estamos. Oye, Eri, por eso todo el mundo está aquí tranquilo, sin teléfono, porque no hay tecnología. Este es el retiro. Entonces, estamos de en la un retiro ciudad. espiritual. Retiro. No, oye, no es un retiro espiritual, es un retiro de celulares. Porque todo el mundo está de calladito, pero si estuviéramos en la ciudad, todo el mundo estuviera así, sin prestar atención y sin conversar. Así que de vez en cuando salgan fuera de la ciudad y ahí no hay wifi, no hay nada, no hay tecnología. Solo hay puro palo. Palo y retiro. Puro tronco. Pura. Donde te das la vuelta hay un palo. Cuando te das la vuelta y te rompen el coco. Aquí se rompen los cocos a puro palo. Pero de que te rompen, te rompen. Por WhatsApp. ¿Cómo ahora es por WhatsApp? Ahora por WhatsApp todo, hasta todo. Hola, mami, ven. Mira de que Pobre Piri. todo es virtual. Venga, súmese acá a la fogata. Venga acá a la fogata, está bonito. Pero tráele una sillita, tráele una silla. Está queriendo bailar mi suegra, de verdad, dice que se muere de ganas de bailar. Ahorita ya está calientito ya. Malo es que no hay DJ. No hay DJ, toca traer acá el equipo. pagar El parlante era detrás. Claro, usted tiene que venir echando. Ya fueron a ver una silla para qué. Ve, ella se va a Mamá. hacer- ella se va a hacer- Ella de una por atrás. Ella sabe. De una se sentó para que se empiece calentando el retro. Me caliento. Es
dice, se sienta por delante y por detrás está frío. Dice. Y por eso te vas a echar de atrás y de adelante. Qué importante es calentar la parte de Mira, qué importante es calentar la Ah, parte de hay que atrás. calentar primero, dice la parte de atrás. Bueno. todo parejo. Todo parejo, dice mejor. Todo en pareja. Ahí sí está bonito, miren. Ahí está bonito. Ve, ahí está el tronco más grueso, que es el que va a aguantar toda la noche. Es que hablaban de palos. De tronco. Si querían tronco grueso, ahí está. ¿Viste hoy en la rueda del molino? No, es el coco. No, es del agua, es del agua. Aquí, señora Margarita, aquí es donde le partieron el coco a ella, dice. Digo que cuando éramos niñas de acá veníamos a partir los cocos. Cuando veníamos donde la tía. Y ella dice que aquí me iba a partir del coco. Digo, no, aquí no O es. sea, le partieron el coco. Ay, Dios. Ay, sí que me he hecho reír. Aquí fue practicando. Mi primo dice a mí una vez, dice, hablaba de los cocos. Digo, hijito, ahora ya no hay cocos. ¿Sabe dónde yo vi cocos? En Cojimíes. Ni ahí de haber ni las palmeras Allá del ya coco. había unas plantaciones grandes. Una vez que nos fuimos a la orilla del mar adentrito, había unas plantaciones grandotas de cocos. Ah, ya. Sí. Y ahí sí, ya recuerdo eso. No, que si son Ya, buenos. nuestro amigo acá también está ya picadito, anda como... Por atrás. ¿Quiere calentarse por atrás o por delante usted? Calientes por atrás. ¿Por atrás o por delante va a calentarse? Por atrás. Ah, por atrás, dice. Entonces, así, mayo. Así. Va desde aquí. Eso, mi Esta amor. fue la que más qué pidió. lindo, qué lindo. Ahí viene el canelazo para calentar. El Tronquito grueso. Ya sabes que con choco grueso dura más. Eso, gracias. Tías, vaya a ver unos chonquitos. Vamos a hacer vos también. ¿De dónde, Mario? Con el canelacito para calentar. No pongas tanto para que alcance para todos. Es que o si no, Está no bonito se va a está copiar. bonito. Le dieron al Pablo, no. A mí me dieron eso, la herencia. Pasa los que quieran. No, pues le vendió a la Cori lo del papá. No cogería él. O sea, claro, pero la Cori le dijo que le venden, se le vendió. Qué rico que está. No eres de la ciudad. Qué rico el canelacito. Está delicioso. Pero este, ¿emborracha o no emborracha? Oye, prima, digo cuñada. ¿Emborracha o no emborracha? Ya le cagaste. Oye, emborracha o no emborracha. ¿Ah? ¿Es emborracha el canelazo? Claro. Te fregaste, mi amor, entonces. Porque soy hombre, le digo. Está en el intento. Hace la manita.